Базарадон-экономикон колледжы студенттӕ сӕ рӕстӕг цымыдисӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвыстой. Пушкинская картӕйы фӕрцы бакастысты Уырыссаг театры спектакльмӕ. Ног программӕйы фӕлгӕты сӕ бон у лӕвар цӕуын Уӕрӕсейы музейтӕм, алыхуызон равдыстытӕм ӕмӕ концерттӕм. Ахӕм мадзал фӕсивӕдӕн стыр ӕххуыс у ӕнӕмӕлгӕ культурон бынтӕм фӕхӕстӕгдӕр уӕвынӕн. Ахӕм картӕ райсӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы курдиат ныффысгӕйӕ. Алы картӕйы дӕр ис 5000 сомы. Афӕдзы дӕргъы сӕ хъӕуы бахардз кӕнын. Проекты бацархайын сӕ бон у, 14 азӕй 22 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕдӕн. Театр может в считанные годы переменить образ чувств целого народа. Наконец, это, вот это понимание пришло, возникло вот такое решение «Пушкинская карта». И вы знаете, эффект есть. И многие для себя первый раз открывают театр, и потом им хочется прийти еще раз. Фӕстаг 2 азы махӕн фӕзынди тынг бирӕ гӕнӕнтӕ, цӕмӕй кӕстӕртимӕ, уӕд ахуыргӕнджытӕ дӕр цӕуой ӕмӕ аивадӕй ӕмӕ сфӕлдыстадӕй рӕсугъддӕр цы фӕзилӕнтӕй, уыдон ноджы рӕсугъддӕрӕй фенӕм ӕмӕ базонӕм. Ёцы гӕнӕнтӕ фӕзынди ёй руаджы ӕмӕ нын радтой мӕнӕ Пушкинский картӕ кӕй хонынц, ёцы гӕххӕттӕ. Ёдоны руаджы афӕдзы мидӕг диссаджы хъуыддӕгтӕ саразӕм, диссаджы равдысттӕ фенӕм, диссаджы премьерӕтӕ бабӕрӕг кӕнӕм.